Салам лийже, пагалыме ончышына-влак! Марий ӱдырамаш ушем 1333 ийыштак шочын, а Саскавий марий ӱдырамаш ушем 2003 ийыште. Тачысе интервьюштына Саскавий марий ӱдырамаш ушемын пашаж нерген кутыраш тӱҥалына. Тиде йодыш-влакым рашемдаш мыланна ты ушемын вуйлатышыже Кошкина Людмила Ивановна полша. Людмила Ивановна, салам лийже! Поро лийже. Шукерте огыл Саскавий марий ӱдырамаш ушемыште изирак вашталтыш лийын. Те у составым пеҥгыдемденда. Тугеже гын, айста тидын дене калыкым палдарена. 15 октябрьыште тиде календарь почеш палемдалтеш ялысе ӱдырамаш-влакын кечыже, День сельских женщин маналтеш. И вот мы тиде кечым ойырен нална, и тиде кечын мы погынышна, и тыгай погыным эртарышна. Тиде погынышко мы ӱдырамаш-влакым чыла районла гычын ӱжынна, но тӱрлӧ амаллан кӧра мемнан деке толын чыланже сеҥен огытыл, толыныт Паренга район гычын изирак делегаций толын, Советский район гычын делегаций толын, Куженер район гычын, Звенигово район гычын делегаций толынут. И шкенан вот Йошкар-Ола ӱдырамаш-влак, кудо вот мемнан Саскавий дене кылым кучат, Чавайн лӱмеш книгагудышто 15 октябрьыште погынен тыгай изирак погыным эртарышна. Тиде погынышто мый у вуйверым сайлышна. Мемнан шонымашкыште моткоч кугу. Кӱлеш чыла районла гычын пуртынена вуйверышке еҥ-влакым. Ынде мемналан кӱлеш вашлияш вот кудо район-влак лийын огытыл, нуно район-влак дене вашлияш. Может быть, район администраций вуйлатыше кӱкшытыштӧ ойлен лекташ, могай ӱдырамашым темлат мемнан вуйверыш, мошко тиде организацийышке, вуйверышке. Вара уже адакат угычын погынен, эше ик гана пеҥгыдемден, пашам кок ий ышташ. Мемнан устав почеш вуйвер да тудын вуйлатышыже кок ийлан сайлалтеш. Садлан вот тиде кок ий жапыште ала-мо ганат кугу пашам ыштен кодыман. Тиде шотышто мемнан шкенан уставнам эше ончен лекташ кӱлеш у вуйвер дене. Вара тыгай шонымаш уло, вот тиде моштак погыныштак ойлышна, ынде организацийлан жап толын шудын тудым регистрироватлаш. Тиде ушемын тӱҥ шонымашыже могай? Тиде устав почеш тӱҥ задачына мемнан могай? Марий ӱдырамашын руш манмыла статусыжым кӱшкырак нӧлталаш, самырык-влак кокла гычын у тале лидер-влакым чоҥаш, кудо пашам ыштен шогышто самырык-влак дене, варажым кӱкшӱ тошкалтышкен кӱшкыракат кӱзышт, ала сай вуйлатыше лийыт, ала кӱшкӧ мемнан, мошто мемнан правительствыштат пашам ыштен моштыш, тыгай шонымаш денат. Да вара эше тыгай мемнан мона уло задачына марий ӱдырамашын, самырык тукымын тазалыкшым пеҥгыдемден шогымаште нунылан полшен шогаш. И, конечно, эн тӱҥ пашана тиде мемнан марий йылме да юла. Тудым ме кузе ава-влак, икшыве-влаклан шыҥдарен кертына, кузе тудым арален кодаш да вияҥден шогаш, тиде моткоч кугу паша. Вот тыгай паша-влак мемнан ончылно шогат. Саскавий марий ӱдырамаш ушем тачысе кечын могай сомылым шукта да могай пашам пеҥгыдемденда? Ик тыгай тӱҥ паша уло, мемнан вет кызыт моткоч кугу тыгай элыштына кая пеш тыгай, мо, кузе каласаш, неле пагыт, адакат. И тиде пагытыште мемнан ӱдырамашын рольнаже могай, и кузе ме ти ӱдырамаш-влакым, авам, пелашым, ака-влакым, кока-влакым манна вет, кова-влакым, мемнан кузе нунылан полшен кертына, кузе нунылан вот тиде пагытыште шкеныштым кучаш, могай тудо вот полшен шогышаш улна мемнан салтак-влаклан. Тиде йодышымат ме моткоч пӱсын лончылен шогышна. Тиде шотыштак вот каласен коден кертам. Садланак вот тиде погынышто мый ӱжына мемнан этнопсихологнам, палена тиде мемнан Нина Геннадьевна Айваровам, и сайлыме пашам тӱҥалме деч ончычын мый тыгай мом изирак мутланымашым эртарышна. Марий ӱдырамашын тачысе кечыште вот рольжо тиде вот мошто пагытыште кузе мый шке пелашнам, эргына-влакым нунылан полшен сеҥена, мо дене полшен сеҥена. Моткоч сайын тидым радам дене раш Нина Геннадьевна ӱдырамаш-влаклан каласен шогыш. И мыйын шонымаште, вот тиде пашам мый адакат вот умбакыже мый проектым ыштышна. 2023 ийынлан мый районлаш лекташ тӱҥална. И тиде лекцийым молан кварталлан икана, если Нина Геннадьевна шке толын сеҥа гын, Нина Геннадьевна тудо шке ял калык дек лектеш, огеш керт гын, онлайн йӧн дене или видеоматериал йӧн дене тидым мый ӱдырамаш-влаклан намиен шукташ тӱҥална. Тиде погыныштак мый адакат каласен кодаш кӱлеш. Мый ноябрь тылзыште, октябрь тылзыште моткоч тыгай пашам мыйын шонымаште, сай пашам ыштен колтышна, суап пашам. Марий салтак-влак лектыныт йодыш дене. Нунылан кӱлеш ыле шеврон. Или манна кузе, тиде шевроным нуно лектыныт, мемнан тыгай организаций уло Йошкар-Олаште, «Сердце матери» маналтеш. И нуно кажне тылзын ик гана веле огыл Ульяновск олашке мемнан салтак-влак деке коштыт. И тӱрлӧ полышым пуат. И нуно мемнам кычал нуно, и мый декем йыҥгыртат, манеш, вот тыге-тыге. И манеш, мый кайна могычын, кок кече гычын. Кок кече гычын мый нигузеат, манам, 200 шевроным ыштен она шукто. Мыняр шуктена, тунар колтена. Но вет тиде шевронланже адакат шийвундо кӱлеш. И мый акцийым увертарышна. «Тылат марий салтак». И тиде акцийышке моткоч калык-влак, мемнан марий калык-влак, ӱдырамаш веле огыл, пӧръеҥжат ушненыт. И тыманмеш мый ик молан кечат пелыште мый 60 шевроным ыштен шуктышна. Тидлан мутат уке, моткоч кугу полышым пуэн Марий тӱр салон Сайвер манна, тушто мемналан тӱрленыт 16 шагат йӱд марте. Пытартыш кечыштыже, вот мыланем 15 минут гычын 16 шуэш ыле, Степанов Саша конден пуш 60 штукам. Бирюков Александр Васильевич конден пуш тынарак кумалтыш мутым, аралтыш мутым, тудо 9 шагат кастене конден пуш. А мый кудытат пелылан вес кечынже куржым тиде модеке куштын наҥгаят. Машинашке погат чыла тиде мом. Нунын деке име тиде шевроным кучыктен пушна. Ну, а 104-жым вара мый адакат угычын чыла 104-ым ыштен шуктышна, вес гана каймылан уже 15 ноябрьыште колтышна. И моткоч кугу тау мутым Ульяновск гычын мыланем телефонышко йыҥгыртен чыла ӱдырамаш-влаклан, марий калыклан талын мутым каласыш. Тудо мый шкежат тыгакак шонен пуэн нале. Тек тиде изи гына ала-могай лаштык шарныктара, что ме нуным шарнена. И ала-могайнат изишак аралтыш лийже, шокшылык лийже. Паша план почеш мемнан мун 3 ноябрьлан ик тыгай пункт ыле аван кечыжым палемден кодаш. Мый тудым кажне ийын палемденна, мемнан проект тыгай ыле «Ава ден пырля». И мый тиде проект почеш тӱрлӧ форматан мероприятийым эртаренна. Кушто вот конкурс йӧным ыштенна, кушто ава ден икшывым конденна ыле, тыгай конкурсный мероприятийым эртарышт. Вара серышымат возенна, авалан серышым возымо мероприятий эртыш. Пандемий годым тиде онлайн йӧн дене пашам ыштенна, тоже мероприятийым вот авашт ден пырля кузе кочкышым ямдылат, кузе мурат, кузе почеламутым каласкалат. Вот пеш оҥай онлайн мероприятий эртенен ыле. А тудо пагытыште ти проект почеш Марий тӱвыра рӱдерыштӧ окса каен ыле. А кызыт вот тиде ин, тиде проектым мом ыштен огытыл, пеҥгыдемден огытыл. Садлан мый тыгай сынан мом ыштышна, проектым ыштышна «Ава еш пиал» манын. Мемнан тыгай проект ий мучко каяш тӱҥалеш, вес ий 2023 ийыште. И тиде кечын эн вот тӱҥална проектын пашажым. Тиде кечын йыргешке ӱстелым эртарышна, «Ава еш пиал» маналтеш. Тышке ӱжна мемна ава-влакым, самырык авам, кок шочшаным, Шернур посёлкышто Кыстила, Татьяна Токтарова, кузе тудо марий йолам, марий йылмым кучылтын, икшывыжым йол ӱмбак шогалташ полша. Вара Нина Федоровна Максимова, тудо кок тӱвыра коклаште икшывым ончен, кум икшывым ончен куштен. Иктыже марий тӱвыра, весыже армян калыкын тӱвыраже. Кузе вот тыште йочам мом ыштыме годым, вияҥдарен колтымо годым, кузе тиде полша, тиде тӱвыра, тудым чыла каласкалыш, мошто икмыняр татым ойырышна тудлан. Тыгак вара кондышна вич шочшан ава мемнан уло. Александрова Елена ТЮЗышто кызыт шке пашажым пораҥдарен колта. Тудат каласкалыш, кузе вот могай ойыртем, тыгай вот вич йочам кузе ончен кушташ, ик кугурак йочамлан кол иетла шотла, а весе эше ныл ияш гына. Вот кузе тыгай пагытыште, кузе вот чыла тиде воспитательный паша ешыште эртаралтеш, моткоч оҥай тыгай мом мутланымаш эртыш тудын дене. Вара журналистикыште аланыште шкежат, пелашыжат тыршен. Эре вет журналистын пашаже куштылгыжак огыл, эре йол ӱмбалне, эр гычын тӱҥалме кас марте, эре кошман, командировка, вот кузе тушто вот йоча-влак кушкыныт, могай вот тыгай, могай полшыле. Антонина Николаевна Шакирова ӱжын нале, тудо тоже моткоч оҥайын каласкалыш, кузе йоча-влакше тудлан шкаланже полшеныт вияҥдар пашажым, журналистика пашаштыже пеш оҥайын каласкалыш. Ну, эн кугурак ийготан авам ӱжын нале, тиде Ильина Антонида Поликарповна, тудо кум эргым, чолга эргым йол ӱмбак шогалтен. Кузе тудо тиде эрге-влакым куштен, могай ойыртем эрге-влакым ончен куштымаште, тудат моткоч оҥайын мутым вашталтыш. Ну, а тиддеч ончычыжо мемналан кӧ Шкалина Галина Евгеньевна, тудо мемнан мон профессор Марий Кугыжаныш университетын культурологий докторжо, моткоч оҥай тыгай каласкалыш, кузе вот марий калыкын еш пиалже, могай поянлыкше, вот тидын нерген, могай поянлыкше, тоже оҥай ыле тидым колышташ. И эше мемнан тыгай мутланымаш пеш келгын кайыш, эше ик йодыш нале. Кызыт вет мемнан вуйлатышына, кӱшыл вуйлатышына моткоч тыгай сай пашам ыштен, медальым луктыныт. Кудо вет икшывым, кокыт але кумыт икшывым, кудо сай икшывым ончен куштеныт, эллан, мемнан марий эллан, шкенан эллан могай вот мом пайдам конденыт, тиде медальым кучыкташлан вот мы тидын палдарышаш улна ыле, умбакыже могай пашам ыштышаш улна ыле. Тиде йодыш мемнан изишак кодын, но тиде йодышым мый вес вуверыште чыла вес погынышто луктына. И мыйын шонымаште, мый шкеат ӱдырамаш-влакым тыгайым лукташ тӱҥална, ходатайствым возаш тӱҥална, чтоб тыгай медальым мемнан кокла гычынат, марий ӱдырамаш кокла гычынат кучыктыш. А тора кундемласе марий огыл гынат, тора кундемласе ӱдырамаш ушем дене кылым кучеда? Тора кундемласе ӱдырамаш-влак денже, вот мемнан кыл тӱҥалын ыле Чебоксар дене. Мый нунын ӱдырамаш-влак дене миен коштын вашлийынамат, моткоч кӱкшытыштӧ вашлийыч мыйым, даже вот тыгай вуйлатыше-влак ден Новочебоксарск олаште. Ну, вара вот пандемия тӱҥалын, мемнан кылна йомо. Вот кызыт угешын адакат вот тиде кылым мом ышташ тӧрлалтен, адакат вияҥдарен колташ кӱлеш. Но ончычыжо мемна финн ӱдырамаш-влак деке кылым кучен нале. Людмила Ивановна, а те шкеже тачысе кечын кушто улыда да могай сомылым шуктеда? Ме палена, те сулен налме канышыш лектында гынат, эре пашам шуктен шогеда, яра огыда шинче. Мый Саскавий ӱдырамаш ушемыштак пашам утларакшым ышташ тыршем. Ну, а кызыт, если чын каласаш гын, сулен налме канышыш каенам. Ынде ийготым погенам, пашам самырык-влаклан корным пуаш кӱлеш. Самырык-влак ынде пашам умбакыже вияҥдарен колташ манын, тий пагытыште мыняр гына туныктымо нуным. И мыйын шонымаште пеҥгыдын шогат кызыт, пашам ыштат. Ну, а йокрок ынже лий манын, эше ондаксе пашамже мый туныктышо аланыште тыршенам. 13 ий утла мый туныктымо аланыште тыршенам, и туныктымо аланын чыла тошкалтышыжым эртенам. Йоча сад гычын тӱҥалын, кӱшыл тошкалтыш высшее образование марте эртенам. И садлан мӧҥгеш пӧртылнам, вот икшыве-влакым изишак полшем тунемашышт. Изишак вот начаррак руш йылме дене, математике дене начарракын толыт, полышым пуэм. Вот тыгайракын пашам ыштен шогем кызыте. Изишак шкалан шукыракын жапым ойыраш тыршаш манын, но тачысе кечылан тиде эше огеш лек. Шукыракше эре паша денак кылдалтын. Людмила Ивановна, йодыш-влаклан вашмутым пуымыланда, жапым ойырымыланда пеш кугу тау. Ӱшанена, Саскавий марий ӱдырамаш ушем ончыкыжымат тыгак волгалташ тӱҥалеш да пашаже ушнен толеш. Тау тыланда. Мыйын шонымаште чыла сай лиеш.